Hain hai lamso khapne ta khokte bukhok song chini dofane tv mangphli nai tongnai lukorok ni bagoi bilaino koktoma kotor mai kana sung kaisa jaga phai sok phaijak mai kana tabok tipra haste gnagoino kaisa je viral ungui tongmani je Panchabati Tripura bobai tei yaluk jomatia ni mungtui je haste gnagoino je bwri bai bwri mai kana tui kharlai akhoro hi kwbangma no je social media o viral ungui tongmani mangphli chung nugui mankha mai kana tini dofane tv o tini manjaka yaluk jomatia je tui khalai thangnai mahai kheno tui khalai thanglainani je guardian bai no chung tini bo nogo phai sok phaijak mai kana tini boni bwsajikni tui bo reaction rwnani musukjago tei lukorok je kwbangma tui je kok je comment khlailai tongmani abo bwsuk jora tui kwbui abo chung boni guardian ni koktui khanalainai mai khano choikarei naitoni tini yaluk jomatia boni je bwsajik tui khalai thangmani abo bwri bai bwri hinui je allegation khlailai tongmani lukorok tei social media o chung nuglai tongmani abo boni bukhuk ni chung srai srai khanalainai mai khano choikarei naitoni botamo abono tui toma koksa mai khano sikango dara nono lamsago chini habanog ni bwkha Hambai dofane tv no sung mungke mahai tabok social media o nini je bwsajik yaluk jomatia bai je Panchabati Tripura mai ke bwri bai bwri tui kharlai thangmani hini kwbangma tabok Tripura haste gnagoini je social media o je viral ungui tongmani abono tui bai nini bwsajik tei Panchabati Tripura ni borok tui kharlaimani abo bwsuk jora tui kwbui nakeba guardian rok ni bwkhak tei nung bo mahai kok kwsanai lukono ani bwsajik hwnkhe to yaluk ang boni guardian boni baba borok besi dwgiya amahike tomasnai milimani bwri bai bwri prai tabok 2 mas ni kisa laikhwna asuk khosi hingke borok agio tang amsarai to Bengaluru o tongo ye Bengaluru o tongtho tui de borok ba phone rok bai contact ronglai amahai ronglai tongo bo to ang silia afro jokhon no phaimanle prai bo no Bengaluru ni phaioi tomasnai 1 mas kalia askesi bwri sok phaijak ani no bwri sok phaipai keba ang mahokha yaluk no ani bwsajik no nung toma ba omonle na loge de na tambo hamni loge hisao e loge hwnkhe to bai to kwbangma borok phai tongmole na e tholai chalai kahma khe angbo torokha sungkha nokha koyek din bisingo khe thanglia oro no tonglaio loge loge jephra chalaio tholaio hwnkhe ba nini loge sino bahaijar loge bomo omo to guardian rok rotok tongnai ba omahai rok mui to chaya sokya rok ang sai rokha bono saka askeno bo ni tungroi na ni sata e koyek boni pore ang borok no sungkha ani omonle phaimani bangoino kisa sakbo risk wngmole sobani bwsakbo borok no to ang hoi chaya afro ye bono no ang afro saka boni pore boni o bwri ni tabok tini nuguisi tini je media o social media o nuguisi ang ubung samano bumung rok to ang sungna jakya e Panchabati Tripura bo ani no bahan nokjak khanai phu amahai rok khe salailha yo boni pore hingke buma bupha phaikha buma bupha phaioi ang bai malai phelaikha salaikha twlangmani wngoi salaikha e twlangmani pro to ang borok no singya borok no sungphaio borok khorok bade tang phailaio afro kami borok hingke hai jobodasti khe twlangnai bahai rok hingke ang saka chrai no ma bandenai ma bandelainai call bai khlai tlang thangdi bahai khe chanai ba himani no ano khe dormo bahan nokjak yaluk khao honoi borok salaioi no angbo saka no bahan nokjak hingke ba ani bo bwsang hamle amai rok ang masoi no tao bupha no bo saka mare ai dormo bahan nokjak si khasnai hingke ba chamai si manglai sinai honoi sao hingke chamai tabo nung tongjak no e borok afro sao bo to amahai khe sing tongo boni bwskango panda tongo honoi sao panda tongo chwla hingke yang baire o tongo sao ke 2 tarik de tang phainai askeno panda thangnai sao ye bodro no khe ang borok no salia bwsarok no saya bosi
এরপরে তুই রয়ে যাখা তাবো আনি বেসাজো গিয়া লোক তুই রয়ে আঙাপ্র সাইরো কোনো নং কদুমা তামা থুইয়া তুই ফাই পাইদি আপন হরসা বা হনি বাহারকে থুই ফাই পাইনি বাইবো তং বা হनै থাংলাইতা এ থাংই তুই রই কাই ফাইখা কাই ফাই মানে মতাই হাই হাইনো সালেনি পরে ইনকেনো সবাই পিলা একদম আইসিরি সিরি সব ফাইবো তাবো বুড়ি দৌ নব বরবা থুই ফেলেখা বরবা তামাং খাসিয়া গে আনি বেসাজों के तो राबार आनी थांग पाई हैं राबार आनी थांगई जोंब्लेन अर आमार खाइलेमा बा आमार सगलाय तंता हर आं तो दय बासाव एमने सि 3टा 3:30 बायरं के बासाव ए नक्सि हा सङै खाट सागाव काइ तंखा सन सन ए आटगासा जोंनो बनुया बियाते हाफाइखा जोंनो या नबराव सिबा सग फाइबै बुमा नाइसुइखा ता तंग रेजां मासे फाइ पाइ फिमिसा नों बाइके फाइ बुमा माइसंजाव माने उदयपुर लगेरावनो आरो थुइ फाइयो नै साव आइ सिरि सिरि एकदम न बोसोराव नायखा 5 तारक कासा कासिंनाय आसुक दय सफाइखा इबा वानाइस पाइलेसिउ बाइ चान्स लामा रबो बा एक्सिडेंट फां माइबले बोरै बरक इबा हाय बेलाय मामा नाल हाइसि ए फाइमाले तमां लाइखा आं तो आनि न तो आं तो बरनो किसापा तारनाय जात तानि अमले जानजा कामि खाइ तंग याबले अम तो फोरोंमानि ता गलपा नबराव तां सामनाय जात बाहाय रखे ए बराव थांलायखा रेगा तांनि थांलाय कनै के रेगा तांबाय फाइबै तमांखा राबार थनि थाङा ए बराव राबार थनि थांफ्रंकेनो बनि गार्जेन फाइफि बायला हाय हाय उदिना आफ्रंकेनो बोसोक तारिख स्नाय और जगह कसारा आंनो कैसे सोंनाय जे पंचवटी टिप्रेन तबक जे सोशल मीडिया वो जे वायरल उंगै तो माने तबक नि या लगबाय बोले ओ या लगबाय पंचवटी टिप्रेन रिलेशन बसक मान हाय का बस बसराव का खानानि नगो जे बराव तंगलाय माने बखाक्तै नि नगो जे सक फाय माने बनले तमा साना आजि तो सामाया ताग या लग तो बेंगलुरु सि तंगो बायरेबो ब सक फाय मा तबक दुया ख ये हमने सि 2 मास नि किसा लाय हा 2 मास ये 2 मास 3 मास तो कासो याकता के 2 मास नि किसा लायद्रक बो सक फाय बेसि बालु याखेसि बो ओबरि सक फाय पे हा नबो माने लामा अदे रके नायखना तो समबत के बाहाय रकेनो बो आनि न सक फाय जाक ये ओ सक फाय माने तयैनो तबो अमाहाय जे समयसारनो तुं बनि बाबा बाय बराबो फायखां के जों तुं सख्रुइ सालाय बनि पांडांनाय सकनाय बाहाय रं के आं बनो खानावैनो ताइफोरनि कक्टा आइसिरि सिरि सक फाय माने आप्रां सोंना निनि बाबा निनि आमा बाबा बा ननो पांडा खायनाय होनैसि तारिख रं खाइसाव ये तारिख बोसोक तारिख बो आखनै आं सोंया तारिख रं तां सियानि दरकार करिब्ले ये पांडांनाय चला सफायखौनो पांडांनाय सालाय गेबा हायके दे सासा पांडा सिंनाय इनके नों थांनि न थाङै मखाय पांडा रं लायदि बानौ जों के बानौ आनिबो नों बबायसि यालुगबायसि बानौ जो खाजोसनाय के आनिबो नों हाय नि साजोक लायनाय ये बानौ जो खानाय के खालायदि आर अरवायसा नर बेरायलायफानो अतिरिक्त मा बेराया आनि रंके तो आं तो तस ताराव केरेगा पा मा तानाय बा राबार फा थुंरता बाहेराव ये ओ दिनो फाइलायखा लास्ट अमंके हंदा बरो तिनिति गार्जेन अफ फाइव बनि पंचपतिनि बनि आमा बाबा ताइ बनि उ बसायनि बसाय तसनो चामरेके तालता ताबो पाना खायजानाय हना बरनि बुमा बुफाबो फाइवाफ्रा उसलानि बुमा फट्टा yang sengka nirole sabu omo tasini jama hi salai ge baro hoi sanai paing ge poti sori ni salai बरै नि कामी ता ना उ बजामाय नि कामी उ सला ता पाना खायनि हनजाक नाय के आं वासौखा हायके फाइव के बा दरिका राबार से थुइन तंग कल खाइलेखा ge barole setona gana ba khok khar फाइनाय रबा बे setona तंगले राबार थुइ गालवै न हखना खालायला yang bujani khat thangka ani cycle bang rai roja ema khat thanglaila monosi boni basitrok boni dara tere ekdom normal likhe sawoi toboi phelaila asu jor ta noksi da toboka cycle ni nokha khangke baro kaka rokhna hota ang to bak basaisa na holia tabo ora sungbo nukhung apra roi tabo ani pi baike osai baino mai khlai asok drop ye baro hanglai to masa chang no holia isi mai khlai ro asok jagba ये अमा हाय जे बरो सावो पांडा सकदा के बांगु
bani besaju Panjapati no songnai kata mo songmani no ama baba no jabardasti khe kaya nayo ang kok rojak bungya mungsai honi bo ang sa mo sitabo unkhe tomang snai at kasa khalaila ha okliyo kharu 28 tarik ni horo chini horo parawa apro borok thui tongkha tak ani kumui nung ela ye dawn khaya kro ontoto sonjang hasung phalimani ye no duaro ni phaikan ke no nulia ke phone khaimasi phone receive khaya ke phone receive khaya ang daily ni sarbirum bana call khayo doi phaidi ta berai de kuduk bahrokta ke phone receive khalia ge ba tani aimanle thong sikri bani bag bukri ka thong ri rok sotrai tilang phai thang pai jakta ang bono no ang kobago ba jotono no ang makasar ani sarai je yaluk boto bo kononi hamjaklaya ba kononi bukhamaya ke to kono kharmaya kononi boro mili wisam kharu haisi ge je ang nukha dongor tv bo khawi nawo khawi tilang thang hangni salai mani omtrong ke to baike khawmanai ba tei kaisa ora jeng social media o jeng je nukha nukmani bakhakte jeng sawi bo mankha je Panchabati Tripura bo kaisa social media one sai tongkha je boni bagai boni guardian nokta boni guardian rok bono kubuni salabai mane panda khlaina ni bangwi fix date bo khlaijak haini bangwi se orno bo tongmano tlang thang jabardasti khe enke bo direct na social media o Panchabati Tripura ni sai tongkha je ang uchalana sibsiniya ang bo hamjagya buma bu pharoksi je jabardasti kaina nai tong hamla abo bo sujratei kubui na bo oro mai ke phaimani yagulo de mai ke borok kok salai na ka kubi kubi de boni tong phia ba boni yagulo hai ka boni sak bai thang no bo sai tong ka ang uchalan sibsiniya ang bo hamjagya ang kaijana de musuya phia ba guardian rok mai ke kaina nai tong hamle nung bo sujratei kubui ingja guardian rok bai kok rok salai matra to boto ang to sia borok haike oro kok lai tongo ba panda khai ni borok tarik fix khai tongo boto ang sia sudo borok ni guardian rok sakha 28 tarik bino borok tomas nai phai ano phone khaikha kamai thamani yagulo borok khat thamani yagulo ye ang to borok tarik khai tomar to panang nai boto ang sia ble boni sikang borok mononi magmaso panda khaijak nai bo asuk si borok ano sa o Panchabati ni boni ama babata ye tini phone ba no call khayo jamai ta khailais nai ang bo ruturai tong botano bo ruturai tong Agartala pura thung jaga na sari berang tini bo rutuk tona inke rutui ma khangke nung nu toy phedi bande ke nu toy phedi hone ang sabu botano ke ta nai nai khangke ani sarai trok to phone si switch off si biang thangkha biang tumangkha boni bang to ang joto ani takhok bukhok joto no ani tiprasa joto no sikangke kaha krangke ani sarai pirawaning thung ang to borono buthat paimaya borono buito khaimaya boroni batasi ajei samtangma tomani ba karon omoto borok no hai khamkhali ingke to ang saya ingke borok ang oma baisi nirago asu hiking langke thui paini honoi sau tau bribai sata ano borok jabardasti king khangka ang thui paini sau bobo Gatai kaisa or jaga kisa sama sungphina hainai tabo Panchabati Tripura bo bai ta yaluk jamate ba Panchabati Tripura ta yaluk ni nogo bo koyek din tong paikha gabo nungno bo nukha nuk to guardian engka ke borok tonglai ma jaga bo nung bo mai one shot abo rok no bo mai ke tong ronai na ke ba buita masane abo rok no one shot bui tong mani engka bo to oro no ni nogo nukhongo phai shok phaijak borok tongma rok le bo mai abon tui bai ke san boto ani sarai to agi bo bukhnai ro rajak ekdom chala haike tongo fit phat ke bori bo borok no saja guardian no bo bori no maike class 7 ni simi BA complete khairowaino bo Bangalore tongtui chalawaino bori no bo kor lai honoi om haing paijak bo bori no bo BA pass porjonto chalokha bo to bumung maya rayonita rayon khlaijak tana rayon bobo phayo ro no phayo baba sing tong phaikha yang homani to bike tai hosnai mono to bui tok nai kha ang je palma buma bai sing khale apon ule tai cox nalia
basi last mele hi omai ro kasi thang pai unke ba borok no hai ra phei sung chamaya bui buthat pai me yable bahanol ma khasala hamle ke boni bangui ni ang joto no koyo kaha krang ke bo phirawani thung kono jaga o mau ifana jara je si tong khang ke sahodi besano ba ma khasao ba na ni musogu jate nosto khaini musuya haini bangui nang joto ni thaniu nang narok baro no ma kobok jao Gatai kaisa paithago sungsnai je yaluk jomate ba Panchabati bo je borok khalai pa thangka ba hajaklai phano kono jaga pho borok hijaklai tongkhana ba tonglai tongkhana ge or jaga borok no kwchang bwkhaktui no bujokmani bwkhaktui nirok no hai no kifil phaidi nok huni ke tongronai hwnui nirok guardian salaimani bwkhaktui borok jodi si phirogui phaipila hangke nok bom hai ke guardian nirok step nanai abono nini yaluk jomate bupha ungui no bom hai paithago nini reaction tongnai tak to mo to bahanok juro khalai chamai singlai ma tong hede ta ge chamai bai ekdom chung clear ke kok ma sanai ta bai chamai ang katha jama mai bo katha jaya nai bo katha jama mai ang katha yang nai ang katha jama mai bo katha jaya nai ge borok to sangsar khai no mangsi tabok tau besajuk sau job do tika no hai ke khai ni nai phu sok ni sai tong ke to mimang sang man ke blen ungsnai mimang sang mai ke to tai tang khai ni ba ta upai ni ba tani mole tau kono no ma khangke just borok jodi no or bisin tongoi rang rok krui bari rok thamai angke dui to tongya ba no phirok sok penai topon ani no no bo sok penai ku kono ni sok penai ang si tong tani mole yang ka sa thanglai thaya borok acha o borok konoi ni je yaluk bai je Panchabati ni boyos rok umor rok bosor rok ne boyos ba tabo motamti yaluk ni ba 23-24 rok kanai hata bani ke semande tak metri rok bo gungara school pore hui sata kemne ronde 18-19 rok bahai rong thanai asrong thothokta matrix pass khaila angke ba ke borok tabok jodi si mahai ta social media to belai no viral unglai tong buri bai mai ke tei kharlai bo akrai khana mane ke borok no samadhan khainani thangkang ke tabo Panchabati bo saini tong kaisa social media wo je ano yang skaknani bagui si kaisa chela fix khlaijak panda khlainani bagui abo no kai sirisina yang yaluk bo yakaronani bagui aboro hichung bo kebo khnai tong gangke jodi si kubui no abo guardian rok kainani thangkang ke bom hai buri hai de oro paipinai na keba nini jehetu nini bwsajuk to yaluk tongo kebo bo hamjaklai tongmani bwkhaktui to bobo hake to nai tongmaya khana ka oro jungjal kwbangma achai mano ka borok no samadhan khainani thangkang kle bom hai ni rok guardian bai step nanai abo paithak ni sung abono bom hai ni rok guardian bai step nanai o kaha kwrung khe tongronani bagui bo ta tabok nai nei khang ke to borok kaha kwrung ke phirogui phaiui noro phai khang ke tak to sung to kok chablai jaya guardian bai boni guardian bai ke mala phaiui kajang hai ke tong laisnai bo hai bo borok sahoya kho ar angbo sahojagya angke ba borok haino upila gari rok bai phaina pai pibisnai podre por angke to tumai sanai ba tani mala thui painai sai tong ke ba thui de pailangani ma khasaya de ba ye yang u toruk painai yaluk ba haino bahai ngani anam sajak boron bang om hai khang kele ano je sung pa kathang mai abo herok sau borok polasa phaipro si tumai saka jono hai balma thaknai jabardast lakhai di baharok salaita ingke tabo nini o je yaluk hi samane abole kubui ne bwrui blena bo tani besajuk bwrui ang si bufa sing tong tani bwrui siang snai ba roksara yo nongke to tobo phane bere ro phayu tlang thang pore royu college ro pore tong propojon to bo Bengaluru ni phayu subaka tai muruksa si tong waisi college muruk si bono batobo ge oma hero khnukta ge ang belai khoraya tong yable jan besa jan joto hanjagu joto khorayo omo bo hai phu irai phu hana ya joto na hanjagu ni khorayo waisi ge ta nai nai khang ke ang belai ke ang manago ani nokhungo phaiui jate hothat klaiui jono dosarong khang ke to ani uporang belai risk singja waisi botro nang janok marnai
tao guardian no ma za nong nai jodi na haile tang jalang thung mani khang kita tao anu job dos tike kaya nai ang thui pe ni si tabok si sing snok tong le nge ba peza ni oma harong khang to ani upro bo dai ta ngang khung ta ba rok ta nala khais nei ma buthal pai man yabla ani sak ba haino tabok zo to kap jak mani ba sitrao mani bo matrao nya ro mai sa yak ja kawo berei bo masa si nge ani sarai to tabok kanisi bata masa bo masa nge joton hanja u bono hanja yang ya ador bu joton khai waisi joton hanja u asu hanja to mani business tabok omai ro phone nok sasi kono call halia soshoro unke ba bani ba sitrao mani ama baba bani takhub khorok san hai kajak mani ama rong tongta ebono to bahai ke tabok mandei to bo hoimbo koksma salalia tongta ke lai hai ni ta soshop mangsi sajak tongsu tini tak sari ni siang prai 4-5 ba hai khai tonga ba soshop phade halawani ta ke kongma salai ke to ang tong phaisni pango sina mana haisi ang tong phaisni pango sina mana ang buthara ni jaga lang rohi haisi ge ama haing tong ge ang tabo yang guardian ba yang salai sinai yang ke ba ang khana pa ang kok salai nai marabo khoj khabar de nai tong ba manje tong borok bai salai oi je ba be bahai ke bo barono jeng kesang bai tiklai toi pe nai jate borok wana nai haisi ani kau kesang bai ang borno hai khaya soya hanoi u thangnai bo borok gari suksa yakroi ba bi bero khai thanglai pro bo haino ang bomba sibu kol bai sakha phaidi apu tawai sapana haing di saudi rohim bo phai jawa pro ye tabong ke ta bisi salian he asa sai be to phone switch off khainam le takho boko bumau pani kono hanang jar khalia ye ba tai sajne no ta mama to ta guru to wani hoimi jeng bobai koks ma saya bandai na hawani ba mano kobo kobo ni bandai ya khlai ang tong honi na ma phasi namali ta he bor thangka siable no ni nog ni je tlang thangjak mani ya gulo koyek din pore ta mia phron chung je nogui tong mani media social media wa haina bank kamai thanglai ka tei khalai thangpeu ka embran guardian bukhak tei bu kaisa reaction sok phaimani bangke borok bu tabuk sia borei bukhak tei yaluk joma teni guardian ngui bu silia ma high position onglai tong hatana silalia ta borok rutuk khanai sau yang ni train station no thanglai kha tai ni mas nai flight digiro thanglai kha ni ta yang bisang no san sung belai ka soi nai kha chama hi ya no tini sata ya ang to ang thangma ya nai tungman ya bahai ke rutuk snai palmangra lia bono ang oro hi sauza ya mane tomas nai butano ke ang sai tong kang ke butang ke ta gortola thangya deba kaisa jaga wa pan saulai tong hai sikang ke sor jaga rutuk aske se rutuk thoya deba jaga wa thanglai tong ta molai to bono sung bu silia ta sinai ma haitana butang ke onek bo sakthar bobo rotoi tong moina salia pan te ta bo hairo khai tong ta ke teni bu sung borono ang ani musala ba hanju jo tono sung phono khai ha de ha sok mai sa maya mai roksa mania kamung sung tong ni sa bomba sing ke ba palmala liang tong khata thung chini paribar da belai ke hambai ne rok khnawi man khna tini ni je yaluk joma tia bai ta panchabati tipra ni je social media wo je kabangma viral ngoi tongmani or kabangma ne lukoro comment khlaine janja mote phiabati ni yaluk joma tia ni guardian bon bu phabai ni jeng boni nogo phai sok phaijak tei sukroi ne bobo kok khna rokha mai kun tini bai saya abo panchabati ni family haikaba poribar ni bukhak tei ne borok bo bukha dujak tei yaluk joma ni boni nukhong ni bukhak tei bo bukha dujak mai kana borok khalai thangpi khana mai kana tini khar thangmani yagulo borok bo mahai englai tongkhana aborok no bo belai no wana jak lukurok mai kana tini jate chini o mangpli ni bukhak tei lukurok no sung sana mo sugo jate mo su gotei thangkha
abo hamjaklaimani ta hamjaklaimani phiaba chela bwrwi oro nobo naiya phiaba nukhung khai thangnani bangwi to belai problem o jotono saimani phiaba mahai jotono tangthung lukurok abono jotono sotorko tongdi tabo yaluk jomatia bai Panchabati borok borjaga khalai tongkhana joto social media nai tongnai rok nukhang kani rok kono rok komphani roina rokdi guardian no nirok inform khlaika belai khe chanai maikhani boni buphai yaluk jomati ni bwkhak twibo nirok reaction khlai mankha bobo belai ni bwkha tongthokjakliya tei bwkhak khepjak mahai bwsajak wngwibo bwsangbo mahai jodi je gotna gotinai abo bosi bwkha bwswk kosto sai mano maikhani chwng boni nogo phaimani yagulo lukorokno bo yaluk jomati tei Panchabati Tripura ni bo reaction roknani muchukjakmani bwkhaktwi ni chwng bono khoktwi ni khwnalaikha maikhani chwng kaham hamya chini Dophani TV phunugo tei next time haikhe bo bwskang rogo chwng mahai nukhang khe tei bo chwng nogno information rwnai tei chini mangpili phunuknai tei je nai tongnai no haino hai jotono no hambai.